Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasatun yaghbiduhumullahu ta'ala min ghairi jurmin, al-aqulu wal bakhilu wal mutakabbiru aw kama qala." Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 golongan manusia yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa berdosa, yaitu orang yang banyak makan, orang yang kikir, dan orang yang sombong. Ini ada 3 perkara. Yang 3 perkara ini tanpa melakukan dosa, tapi Allah sangat memurkai lawan yang 3 perkara ini. Nah, ini hati-hati kita jangan sampai termasuk yang diantara salah satu yang 3 ini. Walaupun kita tidak mengerjakan maksiat dan dosa-dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kita termasuk orang yang dimurkai oleh Allah. Yang pertama yaitu orang yang banyak makan. Nah, ini yang dimaksud makan ini berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan makan. Apalagi makannya ini sampai-sampai kepada membawa kepada penyakit atau isinya mengganggu kesehatan. Nah, ini makanya orang Bahari itu sering dan istilahnya suka mengamalkan, yaitu puasa-puasa sunat yang lain daripada bulan Ramadan, seperti Senin Kamis, imbah itu Ayyamul Bid, puasa 3 hari dalam sebulan. Dalam sebulan 3 hari, yaitu 14, 15, 16. Imbah itu Senin Kamis. Bahkan ada hari yang lain juga. Kenapa? Supaya mengurangi makan. Karena nang banyak makan, orang nang pamakan artinya nang banyak makan. Nah, itu sangat dibenci oleh Allah Ta'ala. Padahal kada ada dosa, sembahyang. Terus istilahnya beribadat. Dan ada juga istilahnya tidak mengganggu orang lain, tidak mengambil hak orang lain, dan tidak menyakiti kepada makhluk-makhluk nang ini. Tetapi Allah tidak menyukai dan memurkai dengan nang makan. Nah, itu tadi. Kenapa? Karena akibat makan ini lalu orang jadi pengulir. Jadi pengulir, selain daripada itu keras hati, kada mau lembut, kada mau model istilahnya lamah hati. Terutama ketika mendengar ayat suci Al-Quran, ketika mendengar puji-pujian, itu modelnya keras hati. Nasihat-nasihat juga kada mau masuk, keras hati, akibat daripada orang nang banyak makan. Selain daripada itu pulangan, nang orang banyak makan nang ini, yaitu tidak merasa lezat dengan ibadah, kada merasa nyaman, kada merasa lezat dengan ibadah. Nah, inilah orang-orang Bahari, yaitu disebut dengan suluk. Kalau bahasanya ada tarkul ta'am, tarkul manam, tarkul kalam. Mengurangi makan, mengurangi guring, mengurangi berkata-kata. Ada 3 nah itu. Ini kebiasaan orang melatih diri, itu disebut dengan riyadhah. Hari-hari ini. Nah, tapi pian namun orang nang dasar pamakan ini sulit. Kada-kada anu sulit. Nah, ya nang orang Baharing itu puasa sunat Senin Kamis, mengurangi makan. Dan dengan istilahnya kada banyak makan lalu rajin beribadat, rajin daripada mengerjakan nang baik-baik. Lawan pulangan orang nang kada banyak makan nang ini, inya kada banyak pandir. Dan bila kada banyak pandir, lalu inya merasa nyaman dalam beribadat itu.
Yang kedua, orang yang kikir. Orang yang kikir, bahasa Banjarnya ini orang nang pamalar, orang nang apik, orang nang medit. Bahasanya itu orang nang bahasa Jawanya itu orang nang medit. Nah nang ini nah, inya kada berzina, inya kada judi, inya kada mabuk, dan inya kada mencuri. Dosa-dosa maksiat kepada Allah itu kada digawinya. Bahkan istilahnya kada mengambil hak orang lain. Tetapi ini termasuk orang yang sangat dibenci, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kikir. Kikir ini bukan penyakit dalam hati. Penyakit di dalam hati yang paling berat. Ada 70 penyakit hati yang bisa menyebabkan masuk ke dalam neraka. Tapi nang 70 itu akan sirna dan hilang apabila yang satu ini keluar dari hati, yaitu kikir, apik, pemalar. Apalagi nang diapiki, nang dipalarakan nang itu nang bukan hak inya, nang bukan hak inya, bukan milik inya, diapiki, dipamalarakan, atau bahasa Jawanya itu dipelitakan, nang bukan hak seorang. Apa hak nang bukan hak kita, nang bukan hak seorang, nang dipalarakan seperti zakat. Nah itu apik benar mengeluarkan zakat. Nah itu nang dikikirakan, nang dibakhilakan, nang diapiki, nang dipalar, yaitulah bukan hak kita. Andai kata hak kita juga, nang kita kikirakan, nang kita pamalarakan, nang kita apiki, itu sangat dibenci dan dimurkai oleh Allah. Nah ini almarhum sering mengucapkan ini, sampai-sampai Sidin berkata di dalam majelis nang itu, khususnya pengajian ibu-ibu. Nah itu rancak Sidin mengucapkan di dalam pintu surga, di muka pintu surga, yaitu sebanyak 8 pintu tulisan. 8 pintu itu semuanya tertulis anti haramun ala kulli bakhilin. Kalau bahasa kitanya, engkau wahai surga, engkau wahai pintu surga, haram dimasuki setiap orang-orang yang apik, orang-orang yang kikir, orang-orang yang bakhil. Cuman boy, apik di sini, kikir di sini ada terbagi dua. Ada kikir, apik, pelit, medit dengan harta. Ada kikir, pelit, apik, lawan tenaga. Nah ini. Nah nang lawan tenaga ini termasuk nang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala ketika orang membaca selawat, ketika orang menyebut nama Nabi, ketika orang istilahnya membaca salawat kepada Nabi, inya kada menyahut, kada mau itu, kada mau bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ini pian di antara guru-guru lah, di antara guru-guru termasuk nang kami umpat mahauri kawitan Habib Rizki di Sungai Asam beberapa minggu seminggu nang lalu nang itu. Nah ujar Sidin, ujar guru nih, amun ada Sidin di kampung tuh nah orang membaca selawat, jangan kada umpat Sidin, jangan kada umpat. Sudah harta lawan anu ne kada, tenaga umanu barang kada anu membaca selawat, jangan kada umpat Sidin, karena itu adalah termasuk kikir yang luar biasa, bakhil yang luar biasa, nang kada mau menyebut bersalawat kepada Nabi ketika orang membaca menyebut nama Nabi SAW bersalawat. Ada orang baburdahan umpat, sakada-kadanya umpat duduk barang, umpat duduk. Apakah termasuk istilahnya dapat jawab pahalanya? Dapat. Orang nang istilahnya orang membaca salawat di dalam satu jamaah, orang membaca salawat dalam satu kelompok,
kita umpat di situ, walaupun kada membaca umpat juga, tak dapat juga. Wala Allah yang bil mutakallimu wasami wala Allahu mutakallimu bi wasami, dapat nang mendengar dapat juga. Orang membaca selawat, duduk kita mendengari umpat juga, dapat juga baca selawat. Apalagi pianlah istilahnya berbagi, memberi nang diberi nang ini pulangan, selain daripada istilahnya menghilangkan kikir dan bakhil tadi, termasuk istilahnya mendapat berkah yang luar biasa. Apalagi nang diberi nang ini misalnya orangnya nang ahli ibadat, ahli khair, orangnya memang istilahnya orang nang selalu mengerjakan kebaikan. Lebih-lebih nang ahli ibadat, nang ahli khair ini nang diberi daripada dzurriat keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini ulun ini menyambung kisah Jepanglah, menyambung kisah gue mendengar kisah, dan kisah nang itu pulangan ada nang langsung dari tuan guru dan Habib nang nang sidin berceramah, berdakwah, ada nang langsung, ada nang sekadar melihat di tabarungan istilahnya di TV gitu nah. Jadi orang nang istilahnya nang pemurah, orang nang istilahnya orang nang bebari, istilahnya bersedekah, berimpak nang ini, hatta pian orangnya kafir diselamatkan Allah. Hatta orangnya nang kafir nang bersedekah, nang babari nang ini, artinya nang kada apik nang ini, itu diselamatkan Allah SWT. Ada dua kisah. Pertama, ada orang Yahudi didatangi oleh seorang syarifah dzurriat keturunan Rasulullah dan berserta anaknya, yaitu tiga orang. Nah, jadi datang kepada orang Yahudi. Tapi sebelum itu datang ke tempat seseorang yang berilmu, nang berpengetahuan. Datang, wahai si anu, benarkah engkau orang yang alim? Benarkah engkau orang yang tokoh? Benarkah engkau orang yang sugih? Nah, lalu jarinya ulun ngini nah syarifah keturunan habaib, keturunan Rasulullah, dan ulun ada bisi anak dalam keadaan kelaparan, kada makan, kada minum. Jadi ulun minta lawan pian keikhlasan dan istilahnya kerelaan pian membantu dan memberi kami untuk makan dan minum. Nah, lalu ujar orang nang berpengetahuan nang ini tadi, ya sebutlah biasanya dikatakan orang alim tuh ya, ibarat disambut orang berpengetahuan. Lalu jarinya, kalau engkau bujur-bujur keturunan Rasulullah, kalau engkau memang isan syarifah habaib keturunan Rasulullah, apa buktinya nang ikam nang pian ngini syarifah, nang anak pian ngini habib? Napa buktinya? Ujarin sidin kada kawe aku membuktikan nah, karena di sini kada ada orang-orang nang di kampungku. Kalau orang-orang nang di kampungku, orang-orang nang di sekitarku mengenal, tahu aku ini syarifah keturunan habaib, cucu daripada Rasulullah. Nah, jadi kada kawa aku membuktikan. Nah, jadi ujar nang si alim ini tadi, amun pian kada kawa membuktikan sebagai isinya dzurriat keturunan Rasulullah, kada kawa membuktikan, kada kawa ulun memberi. Lalu si syarifah dan tiga anak ini tadi berjalan, karena mendengar ada di satu kampung itu orang yang bernama Yahudi dan terkenal sugih luar biasa. Lalu datang syarifah ini kepada
orang Yahudi itu tadi. Nah lalu ujar Syaripah tadi, benarkah pian ngarannya si anu benarkah pian orang nang sugih benarkah pian istilahnya orang nang terhormat Nah lalu ujar si Syaripah ini tadi, ini nah ulun Syaripah keturunan habaib cucu-cucu daripada Rasulullah, ada besi anak 3 dalam keadaan sudah 2 hari kada makan kelaparan. Maukah sampian mengulurkan tangan membantu keikhlasan dan kerelaan sampian untuk memberi ulun dan anak-anak ulun yang sedang kelaparan? Lalu ujar si Yahudi ini tadi, masuk, silahkan masuk, silahkan masuk. Lalu dibawa oleh Yahudi ini tadi ke kamar ruang makannya, dan di situ dihidangkan makanan-makanan dan buah-buahan yang ini dijamu, dihormati, dibesarkan. Lalu dimakan, dan setelah makan Syaripah dan habaib nang halus tadi, lalu disuruh istirahat dan disuruh guring di rumah itu. Nah setelah terjadi itu, lalu pada malam harinya Syaripah dan Habib anak-anaknya tadi guring, dan Yahudi tadi pun guring. Dan orang nang alim tadi pun, nang berpengetahuan tadi pun guring juga. Dan mimpinya sama mimpinya. Baik Syaripahnya maupun Habib, anak-anak sidin, maupun orang alim nang berpengetahuan tadi, dan Yahudi tadi mimpinya sama. Mimpinya sama apa? Sama pada bermimpi kiamat. Dan seakan-akan terjadi kiamat bujuran. Lalu si orang alim neng ini tadi hendak meminta syafaat pertolongan kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW, karena huru haranya luar biasa. Dan seluruh orang yang meminta syafaat kepada Nabi SAW itu dapat syafaat dan diberi oleh Nabi syafaat. Giliran orang nang alim nang berpengetahuan tadi, ketika hendak minta syafaat lah Nabi SAW, ujar Nabi SAW, ikam ini siapa? Ujar Nabi SAW, ini menakuni lawan orang nang alim nang ini tadi nih, nang berpengetahuan ini tadi, ikam ini siapa? Ulun nang ini ya Rasulullah umat pian. Ulun nang ini adalah umat pian nang senantiasa mencintai sampian di dunia. Bahkan ulun berselawat lawan pian. Dan ulun ini adalah orang yang pencinta sampian, umat sampian. Nah lalu ujar Nabi SAW, mana buktinya? Bukti ikam istilahnya sebagai umatku, dan bukti orang yang mencintai lawan aku mana? Lalu inya meningau ke atas, meningau ke bawah, meningau ke kanan dan ke kiri, kada kau membuktikan cintanya lawan Nabi SAW, dan kada kau membuktikan umat Nabi SAW. Nah akhirnya karena ikam jan Nabi kada kawa membuktikan sebagai umat lawan aku, kada kau membuktikan ciri-ciri sebagai umatku, kada kau membuktikan ciri-ciri cinta mahabbah kepadaku, maka ikam kada dapat syafaat dan kada kuberi syafaatnya Nabi. Akhirnya terjadilah huru hara yang luar biasa dan ketakutan luar biasa, sampai menggigil ketakutannya, sehingga bangunlah sinang orang alim berpengetahuan tadi. Subhanallah, langsung membaca zikir. Ini di dalam mimpi, dan mimpi itu sama. Nah setelah itu, tapi sebelumnya itu Nabi menakuni, ikam ingatlah ketika cucuku, ketika duriatku datang kepada hikam, hendak meminta pertolongan sepiring nasi, secangkir banyu, dan ikam meminta buktinya sebagai duriat keturunan Rasulullah, dan ikam meminta buktinya sebagai cucu duriat keturunan Rasulullah, dan cucuku duriatku kada kau memberikan bukti nang itu, karena kada ada orang nang mengenal tahuinya.
Lalu ikam menolak. Nah hari ini aku ikam meminta bukti lawan ikam sebagai umatku dan sebagai orang yang mahabbah kepadaku, buktinya apa? Lalu bangun. Nah setelah itu si orang nang alim berpengetahuan tadi berjalan-jalan di kampung dan bertakun, adakah melihat seorang syarifah dan 3 orang habib nang halus kekanakan. Lalu ujung orang ada di sana, di kampung sana, di ujung sana, di wadah Yahudi itu tadi. Datang si orang nang berpengetahuan tadi ke wadah Yahudi tadi mengetuk. Wahai Yahudi, adakah di sini seorang syarifah berserta habib anaknya 3 ikung nang dalam keadaan inya kada makan kelaparan? Oh, ujar Yahudi, ada ujar Yahudi, dan inya di dalam sedang istirahat dan sudah makan, sudah guring. Lalu ujar orang alim itu, hai Yahudi, bawa sini habaib dan syarifah itu tadi, hendak ku bawa dan hendak ku pinta, hendak ku tanggung dan hendak ku rawat ku haragu. Lalu ujar Yahudi tadi, tidak bisa. Kada kawa aja Yahudi. Aku bermimpi, ujar Yahudi, bertemu dengan datuknya yaitu Nabi Muhammad SAW, dan datuknya Nabi Muhammad SAW membawa aku, menunjukkan aku ke pintu surga, dan aku dibawa masuk ke dalam surga, dan aku dijanjikan masuk surga oleh datuknya Nabi Muhammad SAW, dan tadi malam aku bersyahadat masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan itu menjadi milikku. Karena sebab inyalah aku dimasukkan Nabi Muhammad SAW ke dalam surga dengan ridha Allah Subhanahu wa taala. Satu nang itu. Artinya napa? Sekalipun orangnya nang itu istilahnya orang nang kada baik, mbak kada baik ngarannya iktikadnya, orangnya istilahnya keyakinannya kufur, tapi karena inya pemurah, lebih-lebih pemurah dengan juriat keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memberi. Memang istilahnya kada meminta, tapi kitanya nang ini, apalagi misalnya juriat keturunan Rasulullah yang itu orang nang dalam keadaan sakit, kada semua pian habib nang ini berduit, kada semua habib nang ini orang nang istilahnya sukses, bahkan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai kekurangan. Nah, nang kita ini lebih-lebih membantu memberi itu tadi. Tapi pian namanya nang dasar istilahnya orang nang kikir, orang nang apik tadi, jangankan istilahnya nang wajibnya, jangankan nang sunatnya, nang sedekah biasa, nang wajib aja zakatnya dipalarakan. Tapi ingat pula, nang ada di sini nah, ingatakan haram memberi habaib zakat. Kada boleh. Keturunan Bani Hashim, yaitu keturunan istilahnya Abu Talib, keturunan Bani Hashim, yaitu bubuhan apalagi zuriat Nabi, itu kada boleh diberi zakat, haram hukumnya. Ulun lagi kada tahu dulu, abah lagi sekolah sekitar kelas 2 awaliyah tahun 94, waktu itu 94. Jadi abah berzakat ini dijulung kawadah ulun zakatnya hampir 80% zakat sidin bahumanang itu dijulung kawadah ulun. Kenapa? Karena termasuk orang yang talibul ilmi, orang nang sabilillah. Jadi dijulung sidin zakat. Ulun bawa ke Martapura. Nah, jadi ada ulun bisi kawan Habib Syekh Ba'bud ngaran sidin, Habib Syekh Ba'bud ngaran sidin, kawan mengaji Al-Qur'an. Sama pada mengaji Al-Qur'an. Dan kebetulan alhamdulillah dahulu Syekh Ba'bud nang itu sidin sama kayak ulun juga sekolah besapida ponek, besapida tinjak nang itu, mulai di Murong Masjid sidin ka Pasar Sejumput di Martapura nang itu,
di Karang Pacina itu ada ulun mulai di sakumpul bersepeda sama pada sepeda punek dan sepedanya pun sama pada sepeda buruk. Nah, jadi waktu itu nukar gen di Pasar Persatuan lapaknya itu pian bakajal baju. Nah itu lapaknya bakajal baju. Jadi sama pada mengaji di wadah guru kami mengaji Al-Quran setiap besokan imbas sembahyang subuh untuk makan kurang lebih 7 tahun Taimbai Sidin mengaji Quran sama lan Habib tuh dan Sidin dasar sakit pian orangnya cuma alhamdulillah Sidin ketujuh banar lawan ulun rancak Sidin ke pondokan dan Sidin bilanya istirahat selalu mendatangi ulun ke kelas dan ulun dibawa ke masjid santai dibawa dudukan jadi menunggu-nunggu masukan di masjid. Nah saking istilahnya ulun patuhnya luar biasa lawan Habib nang ini Habib Syekh Ba'bud nang ini. Nah lalu ulun ada ulun bib ini bipa ulun ada zakat dari abah ulun setiap tahun bib dan ulunnya bipa istilahnya bayar SPP bayar rumah bahkan ulun nukar kitab dari zakat ini bipa. Nah ini julun kita sedikit seorang bipa ambil anbaka. Nah ujar Habib gitu kada boleh mah kami keturunan Bani Hashim kami para Habib ini haram hukumnya memakan daripada harta zakat. Boleh bisa. Nah julun tak kelas 2 awaliyah jadi kada tahu apa-apa lagi kelas 2 awaliyah sekolah hanyar tengah 2 tahun masuk sekolah di Martapura jadi kada tahu iya bib lah julun gitu mah jangan itunya kada boleh kami menerima kalau nang hadiah bahkan sedekah pun kami kada menerimanya jadi lawan habaib itu kalimatnya hadiah jangan sedekah amun sedekah itu bukan orang nang pakir-pakir bukan orang nang miskin-miskin orang nang rendah ada nang para habaib ini hadiah jadi jangan ya mah kano nya kada boleh kami menerima nang itu. Nah jadi di kemudian hari ulun ada berbagi itu di kemudian lain pada zakat gitu nah lain pada zakat. Nah itu satu kisahnya tadi orang nang pemurah ini sekalipun orangnya jahat maksud jahat ini iktikadnya kafir iktikadnya kufur nah tetap diterima dan dibaguskan oleh Allah Subhanahu wa taala, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu. Nah, orang nang kikir, orang nang pamalar ini nomor 2. Tadi setelah orang nang banyak makan dan orang nang apik. Ini pian sekalipun orangnya amun ujar guru bahari sekalipun babulang, basurban bajubah baju gamis kalau nya afik tetap dimurkai dan dimarahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi misalnya sidin kayak kita ini sudah alim kada, apa ibadat kada, keturunan orang mulia kada, apa kada ditambahi pulangan apik. Nah, ujar sidin kebanyakan murkanya Allah taala lawan kita. Nang sebutingnya pian kisahnya ada juga ini nah. Ini kisah orang nang istilahnya lawanan daripada bakhil, kikir, apik yaitu sifat murah, orang nang ketujuh berbagi. Jadi ada kisah jar Cina. Orang Cina. Nggih. Ini wadah kitanya ada nang Cina nah. Pina sipit mata ya kalau. Cina karokan. Nah, jadi pena orang Cina kan orang Cina ini konghoco kalau hanya Cina jadi jerpian Cina nang ini bakawan mulai lagi halus sampai sudah tua dan kawan Cina nang ini ternyata seorang tuan guru lawas kalawasannya itu. Nah cuman Cina nang ini inya kada apik
Inya kada pemalar, sosial, dermawan, pemurah, sangat sosial benar menurut kisah nang itu. Sampai-sampai istilahnya nang dimakannya pun sama-sama. Orang Cina neng ini tadi. Dan kawannya neng ini mulai lagi halus sampai ganal, sampai menjadi seorang kiai ulama tuan guru nang paling masyhur. Nah lalu Cina neng ini mati. Menurut sini dipadahkan orang mati, garing padahkan orang mati. Nah di Japai neng ini memang kayak orang mati pang sudah. Jadi menurut kebiasaan dia apa ya orang Cina ini mati, Bo? Nah, tapi jar agamanya itu agamanya Buddha. Kadang gue agamanya Buddha, lalu gue dibanam. Jadi diendok di atas nang mereka ya depan, mereka ranjang diendok, kayunya diendok semuaan. Terus dibungkus, lalu dibanam, apinya nih mengkulak sampai kada kelihatan lagi awak Cina ini tadi, sampai saking apinya luar biasa. Nah sesudah itu padam apinya. Setelah padam apinya, ternyata Cina neng ini pian kada luyuh. Nah ini, ayo pian aturannya hangit gitu tahu lah. Satu umat gini dipanggang itu nang kadusa benyala bara api membenam sati itu aja kadusa nang benyala nang itu hangit tigam. Nah itu nah. Jadi ternyata sampai kainnya nang membungkus nang itu kada hangit, kada gosong, kada terbakar. Lalu dicarikan bubuhan, istilahnya orang-orang nang pintar, orang-orang dicarikan, dikumpulkan. Nah kada tahu juga macam-macam. Imbah itu ternyata terdapat tuan guru nang kawan yang itu tadi. Ulama kiai besar terdapat bahwasanya di kampung ada itu orang Cina mati dibanam kada mau hangit, kada mau loyo. Nah lalu disuruh untuk istilahnya memeriksa dan melihati nang Cina itu tadi, dilihat ujarinya ini tadi. Jadi tuan guru tadi ini kawan mulai lagi halus. Dijapai aja di sini nah, kemudian di sininya kayak teh ujar tuan guru ini kada mati lagi, ini dalam keadaan mati suri. Dalam keadaan mati suri ini orangnya kada mati lagi. Bacakannya berarti merasa sok panas kada tahu juga, kada mati. Ini orangnya kada mati lagi. Lalu diberi banyu oleh tuan guru kiai tadi. Ditampung ngasih hidup. Napa bacaannya guru jar? Nang isanya diberi banyu lalu hidup nang itu. Ujar Al-Qur'an wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Kami jadikan dari setiap air adalah sesuatu yang menjadi kehidupan. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Kami jadikan segala sesuatu itu dari air adalah hidup. Disambungkan hidup. Sekali hidup, imbah itu duduk. Imbah duduk membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, lalu rabah. Imbah duduk membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, lalu rabah. Nah ujar tuan guru tadi, nah ini nang mati bujur nih. Ujar tuan guru, nah nang ini nang mati bujur, nang tadi itu mati suri aja kita. Nang ini mati bujur. Nah lalu datangan naik keluarganya, bubuhan Cina datangan, amonnya.
Ini jinya amunnya bujur-bujur mati, anak kami banam. Nah tadi kan kada mati muda ya, kada kau dibanam. Nah ini amunnya bujur mati, anak kami banam ujar ano. Lalu ujar tuan guru kiai tadi, ini kada bisa sampian lakukan secara adat menurut agama keyakinan sampian. Karena apa? Karena ini mati dalam keadaan berislam. Ini mati dalam keadaan berislam. Inya duduk membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi ujar tuan guru kiai tadi, ini harus dilakukan secara adat istiadat orang Islam. Dibawa sidin bulik. Dibawa tuan guru tadi bulik. Lalu dimandikan, lalu dikapan, lalu disembahyangkan, dikubur. Nah, maka termasuk orang yang diselamatkan Allah Ta'ala masuk surga. Amalan sidin apa? Ketujuh bau bari. Ketujuh istilahnya apa? Berbagi. Harayan nang apik tadi tuan guru kata tadi. Cucuk pulangan, habaib pulangan, kada makan pulangannya atau kada memberi. Salang manakoni kalau bujur-bujur Habib, kalau bujur-bujur Syarifah, kalau bujur-bujur lihat keturunan Rasulullah, mana buktinya? Nah itu gara-gara sepiring nasi aja, secangkir banyu, Yahudi tadi memberi makani Habib, memberi makani Syarifah, dimasukkan ke dalam surga. Jadi nangaran apik nah ini ngalihai. Anak minta bukti daripada juriat keturunan Nabi. Ini amun nang dipanjang libarakan nah dikisah-kisahkan nang ini kan wadah kita ini Habib datang. Rancak Habib datang karena diundang sidin. Cakanya kada diundang sidin kada datang juga. Dan kita mau undang nang itu karena menghormat, membesarkan, mengagungkan, mencakdimkan sidin. Itu. Amun ini ulun berkisah panglah selawas ulun istilahnya mengkos bahasanya itu memondok menyiwa bidakan di daerah Sakumpul di Gang Hijrah tuh di Gang Hijrah kurang lebih 10 tahun menyiwa bidakan di Gang Hijrah itu mulai tahun 90 sampai tahun 2002. Berapa tahun kan kita? Mulai tahun 90 sampai tahun 2002 menyewa di situ. Nah, sepengetahuan ulun bejiran di situ turun naik umpat sembahyang dilanggar di Sakumpul nang itu di Ar-Raudhah nang itu. Ini sepengetahuan ulun. Termasuk nang ampun bidakan siwaan rumah ulun gitu. Nampun bidakan nang itu. Acil Asni, Haji Asni. Jadi pianlah bilanya datang Habib nang mulai Jawa kah, nang mulai Hadral Maut kah, nang mulai Makkah, nang mulai Madinah kah, atau nang istilahnya bubuhan nang di Kalimantan ini juga datang ke Sakumpul Kalanggar nang itu dan sidin menginap di wadah almarhum kai guru nang itu. Sidin menginap di wadah almarhum kai guru nang itu. Baik nang isnya Habib itu mulai Makkah Madinah atau mulai Hadramaut, mulai Yaman atau nang mulai Jawa datang. Nah, jadi bermalam di wadah almarhum kai guru nang itu. Nah, itu pianlah orang-orang nang di sekitar situ nang paham juga. Nah, nang itu nang memberi makani. Ada kalanya antar ke rumah sidin, ada kalanya nang sidin dibawa oleh orang nang di sekitar situ makan ke rumah sidin. Itu. Ini semalam Habib 2 hari bermalam. Mbak itu sidin bulik berceramah di Kayapak. Hanak berceramah di Kayapak. Mbak itu mengisi pulangan di Pasar Jumahat. Jadi sidin aku bermalam di Tirusan aja, antar di wadah kita di Blok D sini. Jadi diantar ke sini. Nah itu.
Ada ulun inilah pian lah. Kada jawab soal ini kan ini kada begini ini kehanjarin aja kalau begisah. Cuman alhamdulillah paham. Rupanya Allah memberikan petunjuk hidayah lawan kita nang ini. Jadi ada nama atari nasi, ada nama atari iwa, ada nama atari burung masih hidup. Burung buburak. Matahari masih hidup. Ternyata subhanallah ujar Habib, ulun guru mulai kemarin dan tadi malam hendak kesini, ulun pingin makan burung itu. Jadi disumbadakan dimasakakan. Nang kayak gitu. Oh, nang itu kada gampangan. Sepiring nasi, secangkir banyu, sekara sehiris iwak, sepilih nang itu. Tapi itu adalah menjadi ridho lawan Nabi, dan itu menjadi kecintaan lawan Nabi SAW karena menghormat, membesarkan, mengagungkan lawan duriat keturunan Sidin. Dan itu jangankan Habib, tuan guru biasa, ustadz guru biasa, jangankan isinya tuan guru, ustadz istilahnya kiai, orang yang biasa, tapi orangnya pak ibadat, diberi makani, masya Allah. Kita membaca subhanallah 70.000 kada sama lawan Sidin pahalanya membaca sebuting subhanallah. Kita membaca subhanallah 70.000 dengan Sidin sekali subhanallah kada sama pahalanya. Kenapa? Karena Sidin membaca subhanallah ada ilmunya. Sidin membaca subhanallah dengan ilmu. Ada kita membaca subhanallah umpatan tadi pang orang membaca subhanallah itu. Nah, itu orang nang alim, orang nang biasa, atau orang nang istilahnya ahlul khair, ahli ibadah. Apalagi amunnya isinya seorang nang duriyat ahlul bait nang membaca subhanallah itu tadi beribadat. Nah, kita memberi makani dengan murah, dengan sosial kita, itu luar biasa. Jadi pianlah ulun kegenangan itu pian. Oke, selama Sidin 2 malam di sini, ulun kegenangan benar gitu. Rasa terbayang nang kisah sejarah bahari mungkin berapa 30 tahun nang silam. Ulun bulik sekitar sudah 20 tahun. Dan memondok di sana kurang lebih 12 tahun 10 tahun, jadi 30 tahun silam itu mulai kayak terbayang. Seorang Habib bermalam di daerah Sekompo di Langgar di rumah Sidin itu, nah orang-orang di sekitar situ termasuk nang ampun bidakan siwaan rumah nang ulun siwa nang itu, Sidin nang itu nang tukang masakakan setiap Habib nang bermalam di wadah almarhum nang itu. Acil asni nang maantari makanan yang itu pian Jemariah lawan Sapiah. Jadi bilanya masak makanan itu ujar Acil asni Jemariah atar Jemariah wadah kai guru ada Habib Jemariah bermalam. Jadi nang diantar nang itu pian rantang segala nang macam-macam makanan ini karena bulik babawaan juga. Bulik babawaan nang itu makanan-makanan nang bakas dimakan Sidin, nang dimakan di rumah Sidin, sekeluargaan Sidin, atau nang bakas makan nang tamu di jamu Sidin makan masih ada sisanya dibuat. Nah nang itu nang dibawa bulik oleh Buan Jemariah lan Sapiah nang ini. Jadi kita makan makanan bakas makanan orang nang kayak itu. Bilanya datang pulang pokoknya setiap Habib datang Sidin nama masakan. Dan pulangan ada datang berdua bertiga mailangi mengambil berkah Sidin selama Sidin masih ada. Iya nang semalam itu nah Sidin datang dalam keadaan garing pian. Garing Sidin. Bakas makan durian aja 3 biji. Oke. Bakas makan durian 3 biji, lalu Sidin pusing. Sampai-sampai kada kau berduduk.
Jadi malaman itu hendak diambil asan besupit lawan anaknya si Ano. Siapa? Aan supit Aan. Cuma kada tahu di mana Sidin begana. Kada tahu wadahnya rumahnya di mana. Kera kok banupang beselimut. Suara Sidin gin mudanuk. Yaitu temakan durian di Sidin 3 biji. Hana itu. Jadi Sidin anak kebaur tak anu berceramah pulangan di Kayapak. Nah, jadi bemalam sini. Jadi malaman gitu pian lah ulun asa mahayakan handak ulun tangati kada nyaman. Anu orang datang beilang mailangi Sidin. Di manakah tahunya pada nang Habib datang tuh kada tahu juga. Mailangi ada dalam hati kula Sidin istirahat total aja. Suara parau benar, hidung Sidin behingusan. Nah itu ujar kubib bagana sini aja pian sampai istilahnya model stabil karena dikiawakan perawat petugas di sini atau dibawa ke petugas ada akun. Itu. Cuman kisahnya itu tadi nah. Nggak 2 malam itu pian ada tarusun yang datang. Nang pertama itu Joko san sampai jam berapa san? Sampai jam 11 ada aja bubuknya hanya rebulikan itu. Tapi Sidinnya pulangan nangaran darah dagingnya di situ ada mengalir darah Rasulullah. Jadi nang kayak apa aja keadaan makhluk nang di hadapan Sidin ini walaupun Sidin dalam keadaan posisi kada nyaman awak tetap nangaran senyum, nangaran istilahnya ramah, humanis, menampakkan kegembiraan lawan orang nang ini. Kada menampakkan nang mede kesakitan lawan kesusahan nang itu. Jadi nang datang ni dikira Sidin sihat. Dikira Sidin istilahnya nyaman. Padahal Sidin kada nyaman benar awak. Itu. Nang ketiga yang kedua orang yang kikir dan yang ketiga orang yang sombong. Nah, nang ini sombong nang ini ketika kita merasa baik daripada orang lain, ketika kita merasa bagus daripada orang lain, ketika kita merasa hebat daripada orang lain, itulah nang dinamakan sombong. Jadi sombong ini pian ini dalam hati, bukan sombong nang ini di awak. Nya orang kita awam ini bulah, orang kita awam ini nah. Dikira sombong nang ini pakaian atau istilahnya keadaan kada. Sombong nang ini dalam hati. Kayak kikir, bakhil, pelit, apik tadi dalam hati. Itu penyakit hati, penyakit batin. Sama sombong nang ini. Ketika istilahnya merasa baik lawan orang lain, ketika merasa bagus daripada orang lain, lebih-lebih ketika merasa hebat daripada orang lain, maka nang ini Allah sangat membenci benar dan Allah sangat memurkai benar. 3, 1 banyak makan, 2 apik, pelit dan kikir, 3 yaitu sombong. Termasuk cara mengurangi makan adalah memikirkan bahayanya banyak makan, yaitu mudah terserang penyakit dan mengakibatkan babalnya, tumpulnya utak, termasuk menjadi pemalas. Nah ini nah, terutama kekanakan pondokan nang masih dalam keadaan sekolah menuntut ilmu, perlu hafalan, perlu kecerdasan. Itu beuntung batuahai, jangan, pokoknya usahakan jangan tapi banyak makan.
Ulun melihat kekanakan-kekanakan ini aku udah paham. Semalam itu hendak menyambut pengantin di wadah setuk. Hendak menyambut pengantin wadah setuk. Besokan jam 7 tuh makan. 7:30 makan. Jadi hendak tulak mulai di sekolahan nih makan juga. Sampai kalau ada orang yang berjualan gitu nukar pentol, nukar cendol, nukar macam-macam. Nang di tangan, nang di katiak, di kapit ada juga makanan. Napa kan nang di aku melihat macam kulih. Sebelah pentol sebelah napa kan nang di katiak nih di kapit. Ada tahu juga. Nah makan. Kada berapa lama sih makan tuh disuruh orang makan pulang. Jurang dulu sebelum pengantin datang lakinya duduk makan juga habis kacang 1 ples. Nang di piring habis. Habis linyis. Imbah itu masuk pulangan, orang sepiring aja inya nasi sup lawan sate 2 piring. Mbak guru nahar aja menyupanakan aja ke dia bang. Pondokan ikamlah lihat ya jika orang nang sekolah-sekolah nang penuntut ilmu ini khususnya di Martapura bang, khususnya di Martapura. Latih jika orang nang sekolah-sekolah kami di Martapura toh cakanya ada istilahnya model istilahnya apa momen anak dokumentasi toh kurus-kurus ikam kurus-kurus kami sekolah di Martapura nang itu kurus-kurus bah ngalihay nang ini nah kurus bang supaya hafal supaya cerdas supaya pintar lawan jangan koler ini nampak akibat makan nang itikam taulan nang orang nang isinya nang menuntut ilmu ini penyakit orang menuntut ilmu nang ini hanya satu ialah koler suruh mengaji suruh menghafal suruh maju suruh membaca suruh mutalaah penyakit itu penyakit orang sekolah koler supaya kada pengoler supaya kada koler awak ini ringan jangan tapi banyak makan apalagi walaupun kita saruan 3 kali semalaman 2 kali semalaman di arit-arit makan ini saruan imbah maghrib 2 piring karena sore imbah isya pulangan pampihan ini aja 3 piring maka cucuk pulangan sudah makan imbah maghrib 1 piring saruan imbah isya 2 piring disangui pulangan nah ini kan amunnya kada kemenahan nih ya nang mata sipit kepampihannya sekolah pipi ditarik makan baik kan amun itu rata-rata orang sekolah di Martapura nang itu rata-rata orang sekolah di Martapura menuntut ilmu kurus buntung batuhai kurus kadang lamaknya kan walaupun waktu mendaftar kayak Hamidi itu lamaknya waktu mendaftar kayak Hamidi 6 tahun sekolah apalagi suluk nang ketika bulan Ramadan atau ketika bulan Sya'ban nang libur-libur sekolah itu suluk makan berapa cuman 3 suap sekali memakan 3 kali sehari tapi 3 suap besokan 3 suap tengah hari 3 suap kamarian 3 suap malam itu kebiasaan kaina di waktu bulan Ramadan sebelum bulan Ramadan di bulan Sya'ban imbah nisfu Sya'ban 5 hari imbah nisfu Sya'ban libur sekolah kakamanan beli kampung orang semua beli kampung nang ini uzlah suluk dia serama suluk dia serama di dalam kamar aja di dalam rumah bidakan aja ada kawan sekong nang menunggui napa amalannya nang uzlah nang itu napa amalannya nang suluk nang itu
menjaga sembahyang 5 waktu jangan sampai di luar waktunya, dan tepat waktunya sembahyang 5 waktu tadi. Imbah itu ma'amalakan wirid-wirid nang dibari guru, wirdul latib, ratibul haddad, ratibul atas, hizib nawawi, hizib nasar. Imbah itu dalail, amunya kawa sehari sahatam, burdah, dan maulid-maulid. Itu sembahyang ma'amalakan wirid-wirid, amalan-amalan nang dibari guru. Nang terakhir menjaga hati jangan tapi lalai. Inilah ini boy di luar daripada nono biar ulun tak ucap nang ini nah. Nggih. Nang sabuting boy lah amalannya nang uzlah nang suluk nang ini nih bahari nang di dalam kamar. Jadi amunnya ada kawan datang melangi, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, ja kawan di muka. Buka ya. Adalah si Ano. Oh, kadada ada ai nya aur. Adalah si Ano. Ujar kawan nih. Ada si Ano ada ai. Inya mohon maaf. Kada kawa inya sedang aur. Tapi di sana itu sudah maklum. Jadi kawan ini kada sarik. Oh, kira-kira nih kawan nih sudah maklum, sudah tahu. Nya sedahnya. Padahal kawan datang nih pun hendak membawa perjalanan tak? Kendaraan datang. Hendak membawa perjalanan nya. Cuma ada kawan menjaga. Ada anuinya aur. Nang beberapa hari nang ini bahkan bisa sokonya aur. Boleh kayak kawan nang ini. Jadi ada yang menjaga. Jadi di dalam nang itu sembahyang nang 5 waktu itu dijaga benar. Sembahyang. Sampai-sampai bahari pian lah supaya nang ini nah kada pandir muntung nang ini nang istilahnya pandir logo. Jadi turun mulai dibidakan nang itu dibai kawan. Kawan menjaga. Kawan menjaga turun kelanggar. Turun kelanggar kawan menjaga diimbai kawan. Jadi ketika istilahnya kawan nang ini istilahnya ada tak dapat kawan, sini nak kemana anu macam-macam ujar kawan nasekong inya lagi aur. Ujar kawan nasekong lagi aur. Kenapa? Karena lebih daripada 3 batik makruh hukumnya bepandir. Jadi supaya sembahyang ini kada hilang berjamaahnya, jadi turun mulai dibidakan itu dikawal oleh kawan. Ketika kawan yang lain datang hendak memandiri, hendak menakunakan sesuatu, harus segala sesuatu, ujar kawan yang ini nya aur lagi kada kawanu. Jadi sembahyang dilanggar, sudah assalamualaikum, berdoa boleh kan? Makan 3 suap. Makan 3 suap. Sembahyang tadi tetap berjamaah. Nang diamalkan wirid-wirid nang sudah disanatakan, nang sudah diijazahkan, nang itu nang diamalkan. Terakhir nang ketiga menjaga hati jangan tapi lalai. Nah, nang sambungannya nang rokok padakan tadi ini ngalihai nang sepaham nang saano aja nang ini menjaga hati jangan sampai tadinding lawan paguruan. Menjaga hati jangan sampai tadinding lawan paguruan. Kalau orang kan apalagi orang belajar ilmu ma'rifat, apalagi orang belajar ilmu ketohanan, bukicim lah ilallah. Nah, ini hatinya nang ini kisahnya lawan Allah aja. Ada guru bahari malajari jangan tadinding sekijip mata pun jangan tadinding lawan paguruan. Kan ini bertentangan nang ini nih. Orang musyahadah nur, orang musyahadah zat, orang musyahadah af'al, orang musyahadah
macam-macam. Bahari sidin malajari, jangan tadinding sekejap mata pun, jangan tadinding lawan pak guru, lawan pak guruan. Nah ini nya kan ada jona mengaji nih, kisah Nur Muhammad, kisah nang makrifat macam-macam, lawan pak guruan. Kada bisa. Laulal murabbi ma arabtu rabbi, sekiranya tidak ada guru murabbi, kada ada harapan sampai lawan Tuhan. Murabbi apa tuh? Harapan sampai. Ada harapan sampai. Laulal murabbi ma arabtu rabbi, cakanya kada guru, kada ada harapan sampai lawan Rabbi itu Tuhan. Nah, nang itu nah. Cuman gak kanak-kanak itu tadi tunggal dikitan malatih nang rajin di rumah sapanci sekali makan. Imbah sekolah dikurangnya sapanci itu nah dikurangi sawanco. Kayaknya seminggu kemudian bemasak pulangan dikurangi pulang sawanco. Nang akhirnya kada sapanci lagi, sawanco aja lagi. Jadi ketika istilahnya nang guru melajari suluk, guru melajari uzlah itu tadi, ini sudah kebiasaan parut. Amunnya nang istilahnya nang kebiasaan makan sapanci lalu masuk uzlah, wah langsung makan 3 suap siup kan. Kadinya siup orang kasurupan ha. Iya, nang tuh jadinya bersahabat lawan jin macam-macam nang kita. Bunyi mendengar aja, bunyi melihat, bunyi macam-macam. Nah itu akibat parut kosong. Nah nang kita syahid nang ini, jangan tapi banyak makan. Khususnya ikan pondokan. Lawan aku madakanan ini saya kong sudah ambil sekolah. Ini ujar. Oh, bapian ulun nah titik banyak mata nih. Ulun gure istirahat sekolah. Kenapa? Abah ulun gure kadang-kadang lagi mongkosi. Wah ini butuh karwasi kada rame lagi. Titik ulun banyak mata. Akibat inya juga sehari 5 bungkus mie. Sudah nyawa deh gaguduh dan ulak gitu. Wani menunggui belum masak. Belanja. Anda depan sekolah. Kada sedikit kalau orang sekolah kejadian makan gagal sekolah. Kalau istilahnya orang nang kita nih kada sekolah ini kakak mohon maaf nang kakak pian gini nah gara-gara pemakan hidup sakit. Udah sedikit. Gara-gara pemakan hidup sakit. Anak patin hari-hari. Ayam panggang hari-hari. Kada ayam panggang burung buburak hari-hari. Maka berapa sekong burung buburak? Hah? Gara-gara pemakan hidup sakit tuh kada sedikit. Kada sedikit ikam gara-gara pemakan sekolah ampih atau dia ampih kuitan. Kada sedikit. Mana istrinya sekolah ampih, mana hidup sakit. Tuhan pulang kada ketujuh. Kan di sini nih ada 3 golongan manusia yang sangat dibenci oleh Allah Ta'ala, sangat dimurkai oleh Allah Ta'ala. 1, orang nang banyak makan. 2, orang nang apik, pamalar, kikir. 3, orang nang sombong. Itu. Nah, nang kita bahas gini, nang masalah makan nang ini nah, khususnya pondokan. Itu menyebabkan babalnya, mengakibatkan babalnya tumpulnya utak, termasuk menjadi pamalas, pengulir. Bacakannya kada guru kayak singa kada hadapan sembahyang. Tagal guru bener kayak singa. Nah pak, sembahyang, turun. Kenapa kamu sembahyang? Bacakannya kada kayak itu di harapan itu gin turun salah bawa kopiah terbuat cabat. Dikira kopiah nang lama
Sekali anak merasuk selawar simpak. Nah pina mesti bodoh dia hendak sini no aja bodoh. Nah dia hendak dikapit nah baju kaos dikapit no bodoh. Oh coba sana. Sekali nama asa guys cap. Selawar simpak. Kan? Ada orangnya. Kadian guru na sembahyang. Kenapa kada sembahyang? Dilanggar kada mendengarkan orang bang. Di masjid paraknya kai buwit. Kada bangun-bangun. Ayo cepet turun. Ya nang turun besar simpak tak. Hah? Kalau kejadian melandau kulir nang itu na, inyan apa? Makan. Ngito nang mulah kulir, mulah pemalas. Ikam na nang kami sekolah di sana tuh na kada sedikit nang dibidakan nang ini na buah, nang dibidakan nang ini na. Guring kada sembahyang subuh. Kada sedikit nang kita. Kada sedikit tong guring kada sembahyang subuh. Sekali bangun besok, sekali bangun jam 8. Jam 8. Bemasak kada, membuka panci kawan ada nasi kawan dimakan. Itu kada sedikit kan? Mbah makan, tolak ke sekolahan. Sembahyang bang mengodoynya. Cuma nang ini na bapak dah juga makan nasi kawan nang ini. Kullu lahmin nabata minal haram asad jawarihu. Tiap-tiap sesuatu daging nang tumbuh daripada makanan nang haram asad jawarihu maksiat seluruh batang tubuhnya. Bujur yang pun kawan temak ada bapadahnya nang itu nah. Sekali bulik mengana bulik tengah hari nih batang hari sembahyang dilanggar bulik ke asrama. Kawan nang ininya memasak besukan banyak terus makan tengah hari. Sekali dibuka kayak habis penasinya. Han tulisannya minta rela walah aja kada kau berilaan. Kada kau berilaan. Ada sedikit nang itu. Ada sedikit akibat makan. Lagi na ulung-ulangin na. Kada sedikit ikan buntong batu hai nang ampeh sekolah di ampeh sekolah. Nang ampih menuntut ilmu, dia ampih menuntut ilmu gara-gara pemakan. Sedikit. Ini mohon maaf bunah, mohon maaf nggih lampian barataan, kada sedikit boy nang kasih to kemarita hutang akibat pamakan. Akibat pemakan. Akhirnya tak hutang dua hutang. Apalagi mbah ambil duit nang ditukar minyak lamak sa kardus, nukar mie sadus. Nukar istilahnya padahal duitnya berhutang. Mudahan pian kada tersinggung ini nah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alhamdulillahirabbil alamin. Diberitahukan ya. Insyaallah ziarah ini nah tanggal 30 pian. Ulun kada koma akan lagi sudah. Istilahnya nang mana ai hendak mapas-pasakan tuh kada lagi dah. Soalnya jadi ziarah tanggal 30 nang itu 3 hari perjalanan ada di antara jamaah kita nang ziarah ini keluarganya bepangantinan di Samarinda. Keluarganya bepangantinan di Samarinda. Jadi supaya menemui pengantinan di Samarinda. Jadi bepandir lawan supir, ujar supir, amonnya istilahnya kita, istilahnya disinggahi sebelum sampai ke Samarinda nang itu, setiap kubah nang ini disinggahi, ujarinya bisa kada datang 2 hari, 3 harinya paling kada, 3 harinya bisa sampai ke Samarindanya, mulai di Basire, imbah di Basire ke Saripah Nurmaya di Mandi Angin, imbah itu ke Sokumpul,
imbah itu ka Kalampayan, imbah itu ka Tatakan, imbah itu di Rantau Datu Subano Datu Nuraya, imbah itu ka Balimau lawan ka Taniran, imbah itu ka Nagara, imbah itu ka Wadah Wali Amot, imbah itu istilahnya ka Amuntai, imbah itu ka Kalua, imbah itu ka Tanjung Taros. Bulikannya yaitu sebuting tertinggal di Wali Katum. Nah, jadi nang itu jumlahnya banyak benar. Jadi ujar supir supaya aman nang orang hendak berpangantinan gitu tadi. Mbah siapa di blok E ini anak pangantinan Samarinda ini? Mbah ikut dulu satu. Mbah Lana. Nggih. Belum bisa lompat. Nggih. Jadi Mbah Jiman, iya, Mbah Sutris, Mbah So, Mbah siapa lagi yang anak pengantinan dah? Nggih. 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 Nggih pas teman cukup itu. Hari Senin kah? Hari Senin tanggal 30. Pon. Bakapal. Bakapalnya ada kena ulun mandiri isar kana. Oh, nggih kapal tapi berarti ke Bodi gitu. Nggih, sungsung kae. Nang sembiang subuh to. 4 isar. Kalau pina buhan kakanakan 4 bulik nya. Yang jadi bakapal nang itu. Jadi karena diambili kakana. Jadi hari Senin tanggal 30 itu 3 hari jar paraan nang itu. 3 hari paraan nang itu. Soalnya singgah-singgah benar. 3 hari jadi insyaallah tanggal 30 hari Senin itu Jasidin diperkirakan tanggal 4 ada di Samarinda. Tanggal 4 ada di Samarinda, cuma kada langsung ke rumah Sidin, langsung ke Tenggarung, bulik di Tenggarung hanyar ke wadah Sidin. Jadi diperkirakan itu Sidin pengantinan tanggal 5 aja. Tanggal 5 hari Minggu. Jadi berapa hari sampainya di sini tanggal 5. Kadinya kada sampai nggih. Kada sampai. Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Jumat sampai sini. Jumat sampai sini. Nggih. Soalnya bulik itu seharianan semalaman aja. Hari Jumat sampai sini. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sampai sini. Nggih, Jumat sampai sini. Mungkin itu nggih. Insyaallah hari Senin tanggal 30 4 kapal kalau nya kada ada perubahan. 4 kapal gitu. Nggih. Nggih kana ulang. Cuma insyaallah positif pang sedeto. Soalnya mobilnya sudah di Cikrami tanggal 30 gitu. Nggih sekon. Nggih. Itu dulu nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Mbahnya Arafah